Topa in kha lungsim pumpi citak kuhkalna tawh amah maipha a mu semsem dingin thupha hong piaksak ta hen. Vocal Suanno tungah zong nakpi takin ah i Pasian tung i lungdam banah lungdam mahmah hang e. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. In tuni Sunday School naupangte item tua ciang hi in ah, ka lungsim khatah tuni hun hong om kik lehleh cih om lo i ciang tawm khat hehpihna tawh na ngaihsak pak unla, hun zang ning i siapa zong na ready kawmkawm in ah. Hih USA ngamte cihna tangthu khat ka zak ngei pen a kua ngen cih zong pen ka ngen ding lah thei tuan keng in, khatvei naupang khat pen a sang pan a siamahten a bek tungah laidal khaisak hi ci. Tua pen inn a tun ciangin ah, a nun a etsak leh, a sang siamah nun pen bang ci hiam cih leh tua laidal tungah, aw, hih na tapa pen lai zong hilh theih kei, hai mahmah hi, bangmah thei vet lo hi. Thu zong bang vet kei, lai thei vet kei, sang kahsak nawn ken ci-in ah, a siamah nun tua a bek tungah lai khaisak hi ci. Tua ciangah a naupangpa inn a tun ciangah a nu kiangah, nu aw, hih ka bek tungah lai khat om hi, a ci a leh, a nun a et a leh pen a nu pen a dim ngekna cihtakin na in ah, a ta lam zong nga zo nawn loin a nu pen a khitui luang ziahziah hi ci. Tua ciangah a nun bang ci hiam cih leh a khitui luan lah a ta musak ngam vetvet lo ahih ciangah, aw ka ta, bangmah patau ken, bangmah thu lamdang hi kei. Na siamah nun, na tapa pil lua hi, lai thei lua hi, pahtawi nuam ing, sang hong kahsak in, zing ciang sang kahsak in hong ci hi, ci-in ah a nun tua danin a tapa hehnemin a ngei-ah a ho kik tak ciangin ah a tapa pen a lunghimawh mahmah a a om laitak pen tua a nu i a awkhum in ah a lungtang hong zo in, a lungtang hong zen in ah, siamahte i thupiakna pen a nu i awkhum in ah zo dikdek in ah a tapa pen a siamah nun hai a sak mahmah pen a nu awkhum kammal hangin ah, a tapa pen pilna ngah in ah milian in hong suak hi cih tangthu ka na za hi. Tuni-in nu le pa sanggam a kuamahte khempeuh sangah i tate complain-na tampipi a ngah zong om kha ding hang a, kei zong ka na ngah ngei a. Ahi zongin ah tuni-in lungkham kei ni. Hiah i siapa in a pulak ciangin ah Jesu kiang thu ngen ni hong cih zel mah bangin ah tuni-in i ta i naute adingin lungkiatna, thanemna tampi tak om ding a, tua teng khempeuh Jesu kiangah thu ngen ni. I kamkhum i awkhumte tawh i tate tha pia ni. Nu le pate a thakin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekpi-in dingto ni in, tuni Topa kha ankuang khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Sia Lang Suan Mung, Sia A Mung hong paito inla, ama i hong tun tantan khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Hong ziahziah ni ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa in hong ompih hen aw, Sia, lungdam mahmah hang ei. Lungdam ei, mipi vekpi-in tu kik ni, siapa hun hisak ni. Ama hun zawh ciangin ah, i siate in a tawpna hong zomsuak ding hi. I siate hun khempeuh a ap hi ni. Lungdam mahmah ei le guai. I vekin dingto kik ni in ah. Ci kei ni maw? In ah Sunday School nipi ahihna tawh kizui in ah nopci mahmah in ah. Den director pa gen dan in ah Children Sunday School te vai man ta maw? Tua khit teh Youth Sunday School te min tawh hih lian lo a khangno koi a om khin. A kisam lai koi hiam cih leh Adult Sunday School te kisam lai hi. Tua ahih manin ah Adult Sunday School te lam panin ah Lai Siangtho dot ngah genna hun a pia hi nawn dah ni maw? Bang cih leh i hun sawt ta in ah, i hun zong kicing mahmah khin maw? A hiang ken zong khiam tuan dek lo ding maw? Bang hang cih leh a tua ciang zang khin veve kilamdang nawn lo mate. Sawtpi tak mah kisap leng zang lel ding hi. Nei ihmut nop uh leh nei ihmut lel un. I pa inn sung hi. Ei suahtak bang om ding lel hi maw? In ah lukhap bel va la liang sam kei unla. Hih tengah ei ihmut dingah na pai bek zong hong mu khat, hua nu hua pa lawmlawm biakinn pai buang kei zong pai sam ning heng ci thei lai hi ve. Maw, tua ahih manin ah i pa inn sung hi. Na inn ah na lungkham sinkham mana na buaina hanga na ihmut theih lohna teng hong veng in ah na ihmut suah zong na ihmu mai in. Halleluiah. In ah bang hangin hun sau thei ding ci ka hiam cih leh teci panna, report-na, lungdam kohna teng banah hun ping pai lai deh teh a sawl zong sawt mai ding hi. In kicinna hoihna bangmah nei lopi in ah Pasian sem in ah Pasian hong sap khit ciangin ah hih lam pai ding zong geelna tampi om het lo hi mah taleh i pawlpi le siapa Sia Dang Bawi hong vaihawmsakna le Pasian hong thukimpihna tawh June kha 15 ni hih pawl kong tung a, hih tengah pawlpi teng nong deihsakna mah tawh Zolai hilhna kal nih sung i zawh khit ciangin ah Sia Thang Bawi hong gelsakna mah tawh khualzin in ah Dallas, San Antonio, Bowling Green ah, Louisville ah, Owensboro ah, Nashville ah, tua panin ah Pensacola ah, Fort Lauderdale ah, tua panin Battle Creek ah, Indianapolis ah, tua khit teh Columbus ah, Pittsburgh ah le Battle Creek ah pai kik in ah tu nung ni thum ni in ah hih teng tung kik ing. Tua bang hih theih nading in ah thu ngetsak a, Mangpan pia, ka paina khempeuh ah hong buaipih a tate khempeuh i biak Pasian thupha pia ciat ta hen. A kei hong thei ngei het lo hi mah taleh hun hong pia a, Pasian itna tawh hun hong pia, neih le lam teng pia, an hong nek pia, mawtaw bang tawh dawn hong kha a tate khempeuh i Pasian in ah amau tunga bawl dan lian in ah ngaihsun hen la, ama tunga bawl dan lian in ngaihsun hen la, thupha zah tampi in hong piaksak ngiat ta hen. In ah kei pen ka min pi dan a gen sa mah bangin ah Sia Lang Suan Mung hi in ah ka min neu pen A Mung hi. In ah ka khua, ka kham khua lian pen Mualnuam khua hi in ah ka pianna Falam hi in ah ka khankhiatna Tonzang hi in ah ka tan sawmna Tedim hi in ah ka BA lakna Manli hi in ah ka M.Div lakna MIT hi in ah tu laitak ka tenna Kawlpi hi in ah ka pawlpi KBC hi in ah ka sepna ZTA sang ahi. Zi khat nei in ta thum ka nei a, tapa nih le numei khat hi in ah ka unau pen sagih pha ung in ah ka tungah thum, ka nuai-ah thum, numei thum, pasal kei lo siah teng thum. Maw, hi in ah hih tengah Pasian hehpihna tawh hih khua ah ka u Zua Siam Lang No le ka naupa Mamangte i sanggampa hi ing cih tua ciang gen nen kei tuk sa in ah. In Pasian hehpihna tawh kei pen tu laitakin ah Zomi Theological Seminary a sem hi. Zomi Theological Seminary cih pen bangci dan sang hiam cih a masa in tawm khat hong beisak nuam ing. 1995 kum in ah ZBCM Cing piankhiat ciangin ah i gam sungah om tawndan, sandan le tatdante kipumkhat theih nading le i khantoh nading ah sang khat nei leng cih kilunggulh mahmah hi. Ahi zongin bangmah nei het lo ahih manin ah kipan zo pak dek lo in ah tua zawh kum 10 khit 2006 kum in hong kipankhia a, bangmah neih le lam kinei lopi in ah kipan hang a, Reverend Doctor Gin Khual in kum khat in ah kum khat sung mawk nan kizang in ah a kisam ding bangbang zuma sem tengin ah suanglaipi sabuai neng a kipan tutphah neng teng amau le amau a pua in tua tawh sang kipan hi hang. Tua tawh i kalsuan toto tuni ciang dongah kum 10 le kum 2 sung mah kilut ta. Buaih kua vei piakna sungah sang naupang 58 buaihpih khin hang a, tuni ciang dong amaute khempeuh zong Pasian hong zatsak ahih manin ah i biak Pasian in ah i sang neih pen hong thukimpih hi ci-in ah Jesu min tawh sang ngiat ing. In ah tua bang hi in ah bangmah neih i neih loh mah bangin ah mimal le pawlpite piakkhiatna mah tawh kikalsuan hi in ah a masa in ah sang inn ding in ah Upa Dai Lian Pau in ah teng 10 tawh 2005 kum Mangpan a, tuate kalsuan toto in ah mi khat le nihte in antang hai khat, sathau tawi khat cih bang piak teng uh tawh kikalsuan toto a, tuni ciang dongah mi piakkhiatna tampi tak ngah hi hang. A diakin ah Upa Dai Lian Pau bangin ah kum sim in ah buhtang 100 ta bang pia in ah tua bek tham lo in ah Tawngzalo tawh i tante in ah kum sim in ah tui bung nih bung thum cih in ah ni khat bung nih bung thum cih bang hong pia toto uh a, nung kum in ah hia Sia Sangpite in ah pawng upi khat hong pia uh in ah teng 4 teng 5 man maw. Tua bek tham lo in ah nung kum mah in ah Nashville ah Pa Kham, Tuimangte Pa Kham in ah PowerPoint pi khat hong pia in ah cih bang in ah mimal in mapang toto na banah tu kum mahmah in zong i pawlpi mahmah in sang naupangte nek le dawn ding ci-in ah kha khat in dollar 200 ta i piaknate khempeuh zong ka lungdam mahmah. Topa in zahtak pen thuk ngiat ta hen. Tua banga mapanna teng lakah tuni ciang dong kicin ciam ngei nai lo hi. Tu laitak i sang phoihsi pong lim mahmah sang sia sagih ka om uh a, sang naupang hi leh M.Div kum khatna giat le diploma le B.Th 42 om ahih manin ah a vekin 50 kipha lian a, sang sia sagih ka omna sung vuah sang siate cih pen sang neite hi peuhmah lo hi. A sang nei pen i gam, ZBC a gambup le ZBCM gambup hi in ah a nei taktak bel hi leh i Topa Jesu hi. Halleluiah. Ko a siate cih bel no khasum hong pia nong cial uh na nasemte le lunga kisam na sak uh leh nong paihkhiat theihte uh hi ung. In a tua sungah tu laitakin ah i sang vaihawmpi in ah board kigual a, board chairman in tu laitak board chairman lian pen ahi leh ZBCA President Reverend Doctor Tun Cin Kap hi in ah, Vice Chairman 1 ah Reverend Tuan Khan Mung, Vice Chairman 2 ah Reverend Lang Za Kap hi in, Secretary ah sang siapipa Reverend Doctor Vum Khan Kual hi in ah, Assistant 1 ah Reverend Pau Khan Khai hi in ah, Assistant 2 ah Reverend Pau Khan Lian hi in ah, Treasurer pi in ah i siapa Sia Thang Boi hi. Tua bek tham lo in ah, Assistant huh, elo, Treasurer huh ding in ah Reverend En Khan Hau le Reverend Doctor Cin San Khai te guang in. Hua lamahte le hih lamahte vaihawmna tawh kalsuan hi hang. Tuma kum thum lai khawng khat in ah i sang khantoh nading in ah laibu, a laibu in baih lo ahih teh electronic library ding in ah ci in ah computer 10 ZBCA te man hong vaihawmsak in tua tawh kipan hi hang a. A tun MDF hong ban ah electronic library bek tham lo in ah online library dong ah khanto nuam hi manin computer tampi tak sap ve mawk hi. Tua kisam lakah teng giat man mal thum le teng nga le tul 50 man mal nga kisam in ah, tutung ka zinna teng ka pulak kawikawi ciangin ah Louisville ah Sia Pau Khaite pawlpite in teng giat mante khat hong pia uh a, a sum amau hua teng na khak pai in ah, a man le lungdam kohna mah kikhak kik pai. A nihna, Nashville ah Sia Pau Liante pawlpite in zong teng giat mante khat man na khak uh a, tua bang kilei khin hi. A thumna, Pensacola Sia Kap Tawngte pawlpite in zong teng giat mante khat mah na khak uh a, kingah khin hi man, teng giat man thum a kisam pen a thum in kingah khin hi. Halleluiah. In teng nga le tul 50 mante lakah Dallas Sia Uampite pawlpite in ah teng nga le tul 50 mante khat na khak in ah kilei khin in, a man le lungdam kohna zong amau kikhak khin a. Zan ni in ah Indianapolis Zomi Baptist Church te in ah, IZBC te in ah a sum zan in khak in, kithoh thei nai lo dia, zing te na thoh ding uh a, tua te na lei ding uh a, a lei khit teh a man le lungdam kohna kikhak ding hi. Tua ahih manin teng nga le tul 50 mante thum bek kisam lai a, a tua pen i pawlpi in ah numei kipawlna min tawh hi zongin ah, khangno kipawlna min tawh hi zongin, pawlpi min tawh hi zongin ah a pia dingin i Topa in hong deih hi cih Jesu min tawh thu ngen nuam ing. A tua bek tham lo in ah, a beisa kum nih kum thum a nidang in ah sang naupangte pen sual tung peuh, taman talent tung peuh i lupsak ciangin ah, a ci hong na in, thaguina peuh ngah manin ah lupna neisak zo leng ci in ah, kum nih kum thum panin ah hih lam pai peuhmah sia khat in lupna khat ta, hih lam pan ah inn lam hawh siate in ah lupna khat ta kipiakna, nung kum ciangah lupna 55 kinei khin ahi ve. Lupna 55 i neih leh bang kisam hiam cih leh a lupna gei a koih ding sabuai. Tua sabuai ah laisim thei ding, a sungah van nengneng koih ding sabuai, sabuai le bizung kisam in ah. Tua pen 45, 50 kim man khat te maw. In ah Sia Pau Khai tawh kikup ciangah khat teh dollar 35 ding in ah ko tat mah tawm in ah. Ka hi uh teh Sia Pau Khaite pawlpi panin ah 26 kingah pai in ah. Tu kha bei mah piak ding maw. A sum a tua hong pia pah nai lo. Tuate Owensboro Sia Lal Pute pawlpi panin ah 11 kingah in ah, 37 kingah khin a. 20 phial kisam lai hi manin ah, tua pen i tate a ding, i pawlpite a ding, ei mahmah ding in ah, pilna khaici a vawh nuamte a ding in ah, Pasian i sang mahmah panin ah, pilna khaici vawh nading i sang guan hi ci in ah, i Topa min tawh hong gen lai ing. Tua hi in ah, tu in piakkhiatna bawl pah ni ci mawk leng, hih pa bang kiphatsak nai a, amah i pawlpi mi lai lo a, mate, cih zong om mai thei. Tuate board member hi a, Sia Thang Boi om lailai in, ken tua ci mawk leng kilawm lo ding manin ah, ka hun zat man ciangin kisam a sak leh siapa in ah piakkhiatna hong bawlsak ding in ah Jesu min tawh thu pah ni, lungdam. Tuni pen i gensa mah bangin ah Sunday School nipi ciangin ah, a Sunday School in bang ciang huam ahi tam cih zong khat veivei ngaihsun ahi mate. A naupang teng bek maw leh youth class te huam diam, adult te huam diam, i Sunday School nipi in ah thu bulphuh nei hiam cih zong ken tel lo hi. A tuni kikhop kipan a kipan ka et leh ah, a dang peuhmah mu lo, Isaiah 44 a neu 3-na, tua mun hih pen mah i bulphuh ding hi ci-in ah Jesu min tawh la lai ing. Halleluiah. In bangmah hi ta leh, ei ut man a biakinn a kitung hi peuhmah lo. Ni suak in ni tum zel, guah a zun, ni sa ci pen Pasian bawlsak ngeina hi. Ahi zongin nitak lum in zingsang tho, zingsang tho nitak lum ci pen ngeina hi lo hi guai. A vak khempeuh tung kik tuan lo hi. Pasian i hong kepna hang bek a nisim a nungta thei hi hang a, i cidamna, i kalsuanna khempeuh Pasian khut sungah om hi. Tua ahih manin tuni biakinn pai theihna mahmah zong pen Pasian thupha hi. Tua ahih manin tua Pasian pen i phat ngiat ding thupi sa ing. Topa phat ding hi hang. Bang phat ding, amah hoih man phat ding hiang. A hoihna phat ding hiang. Amah mi khempeuh tungah hoih mah taleh mi khempeuh Topa hoihna thei lo mah hi. Late nambat 34 tang 8na bang ci? Topa hoihna sin unla hoih hi cin thei ta un ci. A hoihna sinah biakinn paitenah hoih hi ci thei kinteh a hoihna phat ding hiang. I Topa pen a lian mahmah Topa hi. Halleluiah. Na natna, na satna, na lungkham sinkhamna, na zawn na gauna, na leiba thangba, na bil piak dingte sang lianzaw hi. Na hamsatna khempeuh sang lianzaw a, na piahtana khempeuh phisian nadin Topa liatna kicing mahmah hi. I Topa pen a pil Pasian hi. A theih loh mahmah khat zong om lo hi. Na khempeuh a mu Pasian hi. Pasian theih loh kal a piang khat zong om lo a, a peisa khempeuh thei, hong tung lai ding khempeuh a thei Pasian hi. Ama a pilna phat ding hiang. I Topa pen hau ngiat hi. Hauh citakin hau hi. A hauh, ama hauhna piak phat ding hiang. I Topa pen a cing mahmah Pasian hi. Bangzah ta cing hiam cihleh i ngetna teng pia, i thumna teng pia, i nget loh i thum loh zong pia. Leitung piancil a kipan kuama nget ngei loh. Kamsang tampi om, siampi tampi om, kumpi tampi om mah taleh Topa Pasian ka mawhna uh lian lua, na tapa neihsun hong pia ci kuama om ngei lo hi mah taleh tua nangawn hong pia Pasian hi. Halleluiah. Tua phat ding hiang. I phat ciang bangci phat ding? Tuni zong chairman zong zang khin man. Kei Kawlgam pan pai deuh ka cia maw. Kawlgam ah cuicaw tan mate. Cuicaw tan thupi sak hi ve. I lungkimna zong sanna pen cuicaw tan tawh hi. I kisapna zong tua mah hi mai na, tuni zong tua dan hi sawm hiang. 88 kum bang pen dop kisa lua maw. Thanzangte bang peuhmah sandah, sandah, kan piah, kan piah ci len mate. Tuate ei lam khatte bang bang ci a. Ei khua, ei khua, mai-ate cih bangbang, mai-ate cih bangbang, a cih mah banga. Tuni-in cuicaw tan tawh Topa phat ni maw. Kawlgam i phawkkikna, i pianna i phawkkikna. Ina, ken bang ci ding? Halleluiah ka cih leh no, ya, ya, ya maw. Halleluiah, ya, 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 thum vei. Topa hoih ka cih leh, hoih, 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 thum vei. Topa lian ka cih leh, lian, lian. Sin nih ni le guai. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih. Topa hoih. Topa lian. Topa lian. Topa cing. Topa cing. Topa hat. Topa hat. Topa hau. Topa hau. Topa pil. Halleluiah. I phatna zahzah in biak Pasian thupha pia ciat ta hen. I cihsa mah bangin kum khat tawntung a ding thubulphuh pen bang a le guai? Isaiah 44. A Lai Siangtho lot ngah teng khut lam. Lai Siangtho pen simteh i khansa cet bel kibang lo kha dei ve. Hih ka etteh hoihsa mahmah ing. Hong sim ning khat vei. Isaiah lian 44 a neu 3. Bang hiam cihleh a dangtak leitang tungah, a dangtak leitang tungah lui tui ka sung dinga, a dangtak a keugaw, a kitamliang leitang tungah tui ka sungsuk dinga ci. Leikeu tungah lui tui ka luangsak ding hi. A leikeu tungah a tui nel ding bek hi lo, zen ding bek hi lo, tui ka luangsak ding hi ci. A ban a hoih zaw lai. Na suan le khakte tungah ka vangliatna ka pia dinga, na tu le tate tungah ka thupha ka pia ding hi. Halleluiah. I sim Lai Siangtho a za a ngai bek hi lo inah, nuntakpih ngiat inah, i nuntakna Pasian hoihna a mu ciat in Topa thupha pia ciat ta hen. I thubulphuhna thupha san kum ci hi. A Lai Siangtho sim leng huam khin lo mawk hi guai. Na suan le khakte tungah vangliatna ka pia dinga, na tu na tate tungah thupha ka pia ding hi ci. Sunday school te naupangte bekin tuat leh a tuate dongah khanggui kizom thupha kong pia ding a cihna hi. Halleluiah. Tua khang bek hi kei, khanggui kizom thupha kong pia ding a ci mawk hi guai. Hih Lai Siangtho ka sim cil bang ngaihsun ka hiam cihleh, i Zogam nuntaknate ngaihsun inah, i Zomite dinmunte ka ngaihsutteh kizawng lua mahmah hi. Haksat kihai lua mahmah, mi kuamah kiban lo. Pasian um hang hi ciang zong mi up banga ki-um zo pha lo mawk hi. Tuateh i pu i pate pauna khat ka lungsim ah om a, khuapi guahzu satang kang cih khat mah hi. I leikeu lua mahmah khin sungah guah hong zu vat inah, hong zut vat cianga tam bel hong tam simzen in a kim a pam teng nawk vat sam inah, A lei sungah tum lo ahih cianga a guah theute satang hal leng kang veve lai. Bangmah khansan a man lo, bangmah nopsakna kingah man lo a bei pai hi. A tua khitte bang ka lungsim a om leuleu hi cileh, nam neu hauh le luita khan ci khat nei lai ve. Ei Khamtungah luitate khan cianga thakhat khangsuk lualua inah bei pai ve. Tua khansuk sungah a kim a pam teng nawk kha inah tua teng tawh a kim a pam men khawng cimsak, singkung teng khawng puksakin tua tawh a tui bei lel hi. A beisa i nuntakna Zomi sung mah i et leng a haute zong khanggui kizom a hau zo lo. Tawmvei sung hau in a hauh sungah mite in thuak lah mahmah hi. A pil sunsun a tua takah pil suak lo inah a pil sunsunte amau kha pilin amau pilna pen minam a ding bangah a zang sanga a pensen lak hi teh a zat man lo a kisik tam zaw mawk hiang. I sep theih nawn lo hi teh minam a vei pante hiang. A hiang tua i Lai Siangtho simna ngaihsun ni guai. Na suan na khakte tungah vangliatna kong pia ding a cih tawh zom ahi ve. Na khuih luai ve. Na tut na tate thupha ka pia ding hi ci. Tua leh tua zah thupha a deih, leitung mi khempeuh thupha deih hiang. Thupha ip lai hiang. A banban pai inah thupha i cih bang hiam cih dong ding leng nong bangin nong dawng aw tam? Thupha i cih bang hiam? A tel khin khol lo zong kiom mai thei ding hi. Lai Siangtho sungah Israel mite thupha ngah minam ci. Pasian teel tuamte ci. Bang hiam amau thupha? Abraham khang panin Pasian in samin thupha kong pia ding ci napi in kum 100 val a phak dong ta nangawn neisak lo mawk hi ve. A zi Sarah bang peuhmah mun nih bangah mi in sut. Kial nih vei thum vei tuak. Tua maw thupha? Tua le thupha i cih bang hi tam? A ta Isaac khang tung tua bang mah hi. A tate kigal, gal a sang kisuah. A zi khemna peuh thuak lel, tua maw thupha? A ta Jacob khangah kial thuak inah Egypt gam tung uh haksatna tampi thuak. Kum 600 tawh, kum 400 tawh tung mi khut nuai om. Tua pan Pasian in honkhian paikhiatpih. Sehnel gam sungah kum 40 tawh tung haksatna gentheihna tuak inah Egypt pana paikhiate zong Kanaan gam a tung mel om lo. Kanaan gam a tung sunsunte bawngnawi le khuaizu luanna ciangin nuamtakin ngah baih kei uh. Mi tawh gal kidodo in tua tawh gam hong nei uh. Gam a neih khit uh teh kumpi nei lo in kumpi deih lailai. Kumpi deih ngen Pasian in pia nuam lo. Ngen teitei a piak teh a khuia leh Saul in kumpi sem masa. David in sem leuleu. Solomon in khet sem. Solomon khang a man teh Jeroboam le Jehoboam kumpi gam nih Israel gam le Judah gam kikhen le hi. Tua gam nih a kho hiam? Kho peuhmah kei. Judah te khang sawm, kum 22 ciang, Israel te kum 27 ciang hin Assyria te khutnuai, Persia te khutnuai tungin tuate pan suakta hiam cih leh suakta peuhmah lo. Babylon te khutnuai ah salin tang uh a, tua pan suakta maw ci, suakta lo lua kisa. Roma ten la lailai. La bek tham lo a, AD 69, 70 kum Titus kumpi pai hihna tawh Jerusalem khuang bei in Israel gam cih limlim leitung pan hong bei khian, leitung gam lim pan kiphiat hi. A tua zawh kum tampi khit teh 1947 kum in ah alliance, galpi nihna kipawl alliance te le UN te piakkikna tawh gam neuno khat hong ngah uh ahi ve. Tua gam neuno tak ah nuam a sa uh hi a tun. Arab mite tawh nih vei galpi kido uh a, tuni ciang gal hu vek nai lo hi. Amau sung nangawn ah kilemna om thei lo hi guai. Tua leh thupha i cih bang ahi tam? Na ngaihsun ngei hiam? Tuni in thupha san kum i cih, na san thupha bang ahi tam tuni? I san thupha bang ahi tam? I lunggulh thupha bang hiam? Tua bek tham lo in ah, Piancil Lai Siangtho sung en leng, Piancil Lai Siangtho a lian 25, a neu 31 pan 34 kikal bang mu hiam cih leh, Jacob tapa Esau pen gam sung pai, sa beng a pai a ciah teh pu khawng vei in a kial lua mahmah ciang a, tua laitak a nau kiangah, a nau kiangah an hong ngen hi. Jacob kiang ngen. Jacob zong na hai lo, Na inn luah za tawh khek in ci mawk ahi ve. Tuate i sau in mawk ci. Hih gilkial in si leng tua inn luah za bang ding hi mawk hiam? Tua sih veve sangin cin khek ziau ahi ve. Inn luah za lunggulh mahmah tawh a leipan inn luah za a ngah hiam? A lian 27 sung en ni guai. A lian 27 sungah tua inn luah za a tuh khit teh bang ci? A pa thupha na tuh lailai ve. Tua cianga a lian 27 a neu 36 ah inn luah za hi taleh ka pa thupha hi taleh hong tuh khin ci mawk hi. A tuate nak heh, a inn luah za bek tawh heh lo, tua za heh lo napi in a pa thupha a tuhte heh mahmah mawk a, a kimu thei inn luah za sangin a kimu thei nai lo a pa thupha tawh heh zaw mawk hi. Jacob in zong tua theih teh bang ci? A inn luah za khempeuh nusia leuleu hi. Nusia ta leuleu, galtai lel hi. Muh theihnate sangin muh theih loh a pan kam tawh piak thupha i ip lah zong tua tawh taikhia hi. Tua hi leh thupha bang hi tam guai? Muh theih thupha, muh theih loh thupha ciam hi guai. Tua bek tham lo, tu laitak tapidaw i nuntakna teh thupha nam thum kikhen thei a. A khatna muh theih thupha hi. A nihna muh theih loh thupha hi. A thumna kha thupha hi. Tua teng thum lakah bang deih pen hiam cih leh a thum in ding ci ding mawk hi guai. A thum a ngah thei lote hi hang. Sum le pai tampi tak nei lecin inn lei thei ding cianga innkuan nuam lei thei lo ding hi teh. Tua inn lei thei mah lecin zong tua inn pen sian ding nei ding hi. Biakinn hoih mahmah lam thei dinga pianthakna le suahtakna sum le pai tawh kilei thei tuan lo hi. Zatui hoih mahmah, siavuan hoih mahmahte kicial thei a, ahi zong cidamna sum le pai tawh kilei thei lo hi. Tua pen muh theih thupha le muh theih loh thupha hi guai. Tua khit teh a om lai bang kha thupha hi. Tuni in bil ding tampi tak pia khin ding hi hang. Khasimin buai ding hi hang. Ahi zongin ah tua pen a tawntung a kip ding hi lo hi. King James Lai Siangtho sung bang ci, Korin nihna a lian 5 neu 11 pan 2na pen King James Lai Siangtho sung lian bang ci a them cih leh, hih ka leibuk a siat ciang, destroy, ka leibuk a siat ciangin khut tawh bawl loh kham khuapi in vantungah kei ngak hi ci. Halleluiah. Hih bil piapia na buaipih mahmah leibuk hi. Buk kici pen hoih mahmah ta leh buk pen tawntung a ten nang hi lo hi. Lo buk kici khit nungsang ta innpi lam ta leng buk ahih cianga tua pen tawntung a ten nang inn hi lo hi. Tua i leibuk siat ning nei dinga, i nu siat niam dinga, tua ni ciangin i ten nang vanah kham tawh kibawl kham innpi nong ngak hi. Tua na kham innpi ding pen hih leitung a na om lai mahmah in na thalawh khol a kul hi mawk hi guai. Tua muh theih thupha, muh theih loh thuphate mah bangin ah, te mah bangin tua kha thupha mahmah a ngah dingin Topa thupha pia ciat ta hen. Topa Jesu pian ma kum 300 lai khawng khat in ah leitungah mi minthang mahmah, mi thahat mahmah khat om a, kua hiam cih leh Alexander the Great hi. Alexander the Great pen khangno mahmah khat in ah mi minthangpi hong suak in, leitung khempeuh galhat thu tawh zo in, India gam Tamil Nadu kuam a tun teh mualtawn a kahto in ah gal in, bangmah mun lo teh, ka gal, ka do ding gal khat bek om lai lo uh sing ci a kap liang ahi ve. Gal do nuam lo lai, leitung a do ding gal mu nawn lo. Tua pen galhat thu hi. A lakna, ama zawhna ciangciang gamah Greek lai le Greek ngeina sinsak in ah tua tawh luan mu hi. Greek te pilna, Greek philosophy tawh luan mu hi. Minthang mahmah, tuni dong a tua minthanna kawm laih zo lo pian ding. Ahi zongin ah bangmah lo a tuat khat, tawldam nang le la zat khat, zu hangin ah hong buai in, hong sih ding laitakin ah kum 33 bek pan hi. 33 bek pan a zu hang a si ding ci thei ta. Ama omna le a nu omna tai 400 bek kigamla hi ve. Sih ding ci thei teh amah zong patau mahmah sam hi ve. Leitung gal do ding pen nak ngap lo mahmah hi ta leh sih gal do ding pen kihta hi. Siavuan siam khempeuh ama khut sungah mah in sa vekin sam hi. Tawntung nuntak nang ka ci kei hi. Ka nu ci kiang ka tun dong, ka cidamna nong pi hisak zo leh ka neihsa khempeuh a lang kong pia ding hi ci kamciam hi. Siavuanpi ten kikum uh a, a phi bang hiam cih leh, ka zo kei ding uh hi, ci mawk hi. Amah zong khitui luangin ah a khan sung lut hi. Tua khit ciang sawt lo in ah a mumat teng, a vuanzi teng sam kik in ah thu thum vai kha hi. A sawt lo in kei si ta ding hi. Ka nu mel mu nawn lo in si ding hi. Tua ahih man ka sih ciang na sep ding uh nam thum. A khatna ah, ka sih ciangin ka luanghawm pen ka inn pan han dong siavuan siam pen tengin pua ta hen. A nihna ah, tua ka siluang kipuak ciang ka neihsa kham le suang manphate lamdung lamvai ah pai unla mizawngte tawmsak un. A thumna ah, han sungah nong vui uh ciangin ka pumpi uh vui unla ka khutte nei leh leipua ah suak dawksak un. A vuanzite zong, a mipilte zong kikum bang ahi tam hi ta. A thei zo lomte, Topa kumpipa aw, na gen thu bang ta ding hi ung, kamciam kong pia uh hi. Ahi zongin na deihna ka thei nuam uh hi ci. Tuate man bang ci. Hih zahta hau hi nga, hih zahta minthang hi nga, hih leitungah siavuan siam pente nangawn kua bang sawl hi mawk lo hiam? Ahi zongin tawntung nuntakna hi het lo, ka nu kiang cu tun nang ciang dong damna pia zo lo siavuante kiman nang bang om hiam? Siluang pua ding lo sia amau kiman nang om lo hi. A nihna, leitung khempeuh kei khut sungah mah keimah ahi a, a van a nate, a mite nangawn kei khut sungah mah ta leh tua ka nuntakna hong honkhia zo lo sum le paite bang ding hi mawk hiam? A tua mawk bei veve sangin ah mizawngte na hawmsak un, mizawngte na pia un. A thumna, Alexander the Great minthang mahmah, leitung khempeuh uk ma, leitung khempeuh nei mah ta leh a sih ciangin bangmah pua lo, khutkuang suan mah in ah pai veve cih thei dingin ka khut na dawk sung na ci hi ci mawk hi. Tunin i kiphatsakna, i min neihna, i kithupitsiakna, i pilna, i siamnate hun khat teng bei ding hi. Tua ni ciang i thupha ding pen a tu hun mah pan Topa tungah thu ngen a i thalawh kul hi mawk hi guai. Hauhna khansauna thupha pen thalawh theih leh nget ding zong khol lo hi. Thukham 10 sungah a khatna, a nihna, a thumna ciang pen Pasian tawh kisai hi a, a lina mihing le mihing kizom nadingah a khatna pen na koih bang, leitungah nuamsa in na khan na sau nadingin na nu le na pa na zahtak in ci hi guai. Nu le pa zahtakna pen pilna ngah nading hi. Nu le pa zahtakna pen i hauh nading hi, i khansau nading hi, i siadam nading hi mawk hi guai. Ngetnget thumthum ni lo a, nu le pa thu mang a, nu le pa cih dan a gamta ding hi mawk hi. Leitungah tu laitak a gam khangto pen le gam thupi pen phial mah kigen Sente in ah kumpi zum a nasem ding nangawn pen a teel uh teh, a background ah a nu le pa khasasak ngei hiam, a nu le pa tungah tavuan ci hiam cih pen limet mahmah uh ci hi guai. Nu le pa thupha, i leitung Pasian mah ahih manin ah Pasian in a thupha luansak ding pen nu le pa tung mah pan luangsak hi. Tua ahih manin Esau te Jacob te in ah muh theih tua inn luahza sangin a pa kam pan a piak thupha a iplah zaw ni gige hi guai. I nuntakna tual niam lua Zomite. Pilhang i ci zongin mite siam in zong ban zo lo. A haute in zong mite siam in zong ban zo lo. Gam keu gol uh mahmah ih cianga a tui khat hong sungsuk pan le zong nawkhe bangin ah a sungah om hi zo lo hi. I Lai Siangtho mahmah in tua bangin ah samsiatna le zawngkhalna pen gam keu gaw tawh na genteh a, thupha peuhmah pen tui tawh na genteh pian hi. Tua thupha, Lai Siangtho sungah thupha genna, tui gennate zong kha thupha le leitung thupha nin gen tuah mawk hi guai. Late number 42 tang 1na bang ci? Sakhi sazukte in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi Topa aw ci mawk hi. Tuate sakhi sazukte in ah luitui luang a lunggulh pen leitung ci le sa ding lunggulh hi. A tua mah bangin Pasian i lunggulh ding pen tua thupi hi. Tua Pasian i lunggulhna in ah i leitung thupha, kha thupha ding kicinna hong piangsak ding a, hong nelsuahsak ding a, gah hong gahsak ding a, i kung phasak ding a, mite limbelh theih, mite nuntak theih ding hong piangsak ding mawk hi guai. Thuciam Thak sungah Johan a lian 4, a neu 13 pan 14 sim leng bang mu hiam cih leh, Topa Jesu le a nungzuite Samaria gam tawnin pai laitak un ah, a nungzuite khua sungah an zungin a pai laitakin Jesu kiangah tuikhuk kiang pai hi. Samaria numeinu tawh kimun ah Jesu in tui ngen mawk hi. Tua Jesu nget tui pen leitung ci le sa ding nget hi. Ahi hang kei kong pia ding tui a cih, dangtak kik nawn lo ding cih, tua tui pen kha thupha hi guai. Leitungah nungta lai, leitungah kalsuan lai man, leitung thupha kinaksap lua hang, muh theih thupha kisam lua hi hang, muh theih lo thupha lungdam sinnopna kisam lua hi hang. A tua mah bangin kha thupha kisam hi hang. A vekpi in ah Jesu sungah kicing hi. Jesu in a vekin hong pia thei lua hi. Ama liam ma in ah damna na ngah nadingin ah Upna tawh la in. Ama zawngkhal hangin i hauh theih diam? Upna tawh kila thei lua hi. A tua bek tham i sih khit ciangin ah vangam nangawn ah kithalawh thei hi. Tuni in ah i tu i tate tengah langsa ziah zen nopci mahmah hi. Bang ciangin ngaihsun hiam i tu i tate? Kahla lian 2 a neu 20 bang ci a guai thei, i thei sam. Zanin tho themthum inla na tate ading thu ngetsak in ci mawk hi guai. Na ihmut ding teh ci kei. Zingsang na thawh teh ci kei. Sun kim lai in ci kei. Zanin khat vei zong ci kei, nih vei zong ci lo. Tho themthum ding ci mawk hi. Hun hoih nawn kei guai. I tate thupha pia pia ni. Thu ngetsak sak ni. Nang pilna, nang siamna, na hauhna phatna tawh na tate na makaih sawm leh nak zawh kei lo ni teh. Leitung kikhelna manlang lua hi. Leitung khantohna manlang lua hi. Siatna in ah a bat ma in ah Topa tungah i ap suk ding kisam hi. I Topa in vekpi in thei a, aman hong makaihsak thei lua hi. I tate pen tungah i suan le khakte in vangliatna Pasian piak theih nadingin ah, i tu i tate thupha Pasian piak theih nadingin ei mahmah in ah tampi tak sep kul hi. Investment, yen nei miu nan i bawl kul hi. Ni khat ni ciangin i thupha ding i tu i tate hi. Tuate tungah, tuate a dingin na neihna lam sit ken. Na pilna siam sil in ah amaute adingin ah Topa tungah mun tuamtuamte ah thupha dawhsak in. Khaici vawh in. Topa hong piak zahzah na nek tum leh na khangto ngei kei ding a, na ngah sunsun khaici in na vawh ciangin hong pungin hong khang pan ding hi. Na tate ading na it na ngaih taktak leh zanin tho themthum inla thu ngetsak in. Thupha piapia in, na hihna bangbangin Topa tungah khaici vawhsak in. Pilna khaici vawhsak in, hauhna khaici vawhsak in, cidam thanna khaici vawhsak in, minthanna khaici vawhsak in. American tumat adingin Zomite thei lo ding cih upadi om nai lo hi. Nidanga sila ding a kila leltak mivomte sung pan nangawn in ah tamada piang thei leh ei sila ding lian ang kilai lo ven. Nak hih thei lo hi. Amau tua ciang tun Pasian pen ei Pasian mah hi. Tua hi a, tua Pasian suan a khia kim in, tua Pasian pen sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh mah bangin ei adingin lunggulh ni. I tu i tate adingin lunggulh ni. A tua leikeu tungah a tui hong luangsak ni. Dawn ciang bek hi loin a vung dingin ah dawn hong pia dingin thu ngen ni. Bang hiam cih leh a phul seuhseuh leh tawm ciang hi leh bei pah ding hi. Nam neu hauh leh luite khan hong bang kha lel ding hi. Tua bang ding lo hi. Suangpi panin ah Moses in khut tawh tui a phul ciangin tawmtawm bekin phul ci lo mawk hi ve. A tui phul pen gunpi luang bangsak hi ci. Halleluiah. Tuni Pasian hong piak thupha pen ciktui luang sialsial bang bek hi loin, luitui luang bek sialsial bek hi loin, guntui luang bang a luang ding thupha hi. Nang khang a na gaih zawh loh ding, tate khang a gaih zawh loh ding, suan le khak khang a kizomzom ding thupha hong pia nuam hi. I Lai Siangtho thu gen pen tua hi. Tu kum sung bek a ngah san ding hi lo hi. Khang kigui zom a i tu i ta khang a san ding thupha hi. A tua ding pen nang le kei tua tavuan om hi. Nang le kei in upna tawh i lak kul hi. Upna tawh sep kul hi. Tua tui dawn lehang, Isaiah lian 35 a neu 6 sungah, a pau thei lo teng pau thei ding a, khebaite lam pai thei ding a, mittawte in khua mu kik ding hi ci mawk hi guai. Tua ahih manin Late number 63 tang 1-na, tui om lohna gam keugaw sungah ka pumpi bup, tui om lohna gam keugaw bangin ka pumpi bup in tui kisam mah bangin ah Topa aw nang kong sam hi ci kul hi guai. Topa lo tawh i nasep kuan sawm kei ni. Topa lo tawh i tate makaih sawm kei ni. Topa lo tawh home cell pai sawm kei ni. Topa lo tawh biakinn pai sawm kei ni. Topa lo tawh mawtaw hawl sawm kei ni. Topa lo tawh bangmah sawm kei ni guai. I ci pumpi, i khut i khe, i mit i bil a vekpi in Topa tungah ap ni. Aman hong kem pah leh tua sungah kicinna om hi. Khat veivei en Lai Siangtho khawng sim cianga a laklawh khawng a khawl thei hi hang. Mate lian 11 a neu 28-na bang sim in ah, a 28-na bek la mawk hi ve. Van gik pua a gim mite aw, ka kiangah pai ta un, tawldamna kong pia ding hi. A tua ciang khawl ziau. A tua ciang a Lai Siangtho man lo hi guai. A ban om hi. A ban a bang ci a, keima hakkol kisuan nan ci ve leh. 29 maw? 30 bang ci. Keima hakkol pen puak nuamin zang hi ci ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, ei van gik pen puak ngeng ding kul. Ama van, Topa suat ding van pen zang mahmah hi. Mangkangte na bawl leh ei mite na bawl tawh kibang hi. Ei mite in bawm phanang a, nang phanang a, i zawhteh tua tawh na pua hi hang. Ei mite in i siam, a siam mahmahte in leng bawl hi ve. Tua leng pen bangci, ei mahmah in sawn. Mangte pen bangci, mawtaw bawl in a tung a tuang. Cycle bawl in a tung a tuang. Vanleng bawl in a tung a tuang. Topa kha kol pen tua dan ahi ve. Ei van gikte amah ap dingin ah, ama, aman bang sawl, aman bang dia deih, a tua pen en sem ding thupi hi. Tua in na dau paisak ding a, na mang paisak ding hi. Na hauhna na phatnate ni khat ni teng bei ding hi. Hih leitung neih lamte, a kimu theihnate thupi mahmah. Tuate loin kinungta thei kei. Tuate loin piang thei kei. Ahi zong tuate in bei ning nei ding hi. Sum le pai nak thupi lua hi. Ahi hang tua neih le lamte na ki-uksak zenzen leh to gilo mahmah hi lel ding a. Tua neih le lam pilna siamnate sila bangin zang lecin sila hoih mahmah suak ding hi. Tua pen Topa thupha hi. Hau a, a hauhna i zawh gawp a siat lawhte pen thupha hi lo a samsiatna nam khat hi. Thupha i cih pen a hauh le zong tua a hauhna pen sila zang kik. A ut bang a hauhna sawl kik thei. A pil le zong a pilna aman zangin a hauhna a pilna amah a zang kik lote, tua pen thupha hi guai. Tua hi ciang sum le pai cih khong pen a gilo penpen to leh a thumang penpen sila hi aw guai. A telsiam ding Topa'n thupha pia ciat ta hen. Tua na sum le pai, na pilna, na siamna, na hoihna, na phatnate bang zang ding na hiam? Topa minthan ding na zat leh ama ding na zat, zat zahzah, aman nang nuntakna tavuan la ding hi. Muh theih thupha a ding na thalawh leh muh theih thupha pia ding a, muh theih loh thupha ding na thalawh leh muh theih loh thupha pia lel ding hi. An kam limna pen sum le pai hang hi lo a, Topa muh theih loh thupha hi. Cidamna pen zatui zahate bel muh theih thupha hi. Ahi a cidamna pen muh theih loh thupha hi. Lupna hoih mahmah, nasia mahmah pen lei thei, muh theih thupha hi. A tunga nuamtaka i muh theihna pen muh theih loh thupha hi. Biakinn hoih mahmah nei pen muh theih thupha hi. A tua biakinn sungah nuamtaka kikhawm a, suahtakna om a, pianthakna om a, lawmna om a, Kha Siangtho tenna biakinn, tua pen muh theih loh thupha hi guai. Muh theih thupha, muh theih loh thupha, tuate banah nuntak tawntungna thupha, Kha Siangtho thupha tuak sem lai hi hang. Hih lei-a i thalawhte khempeuh hun khat ni teng bei ding a, vangamah a dinginah pua thei lo ding hi teh. Hanmual ciang pua thei ding cina, a tua nangawn na sih khit teh na zi na ta na pasalte in hong guat le lai ve. Kipua thei lo ding mah taleh kikhak khol thei hi. Tuni na khak khol leh na tung lel ding a, nang tun peuh teh na neih na lamte in hong dawn thei ding hi. Tun khak khol lecin na tung khol ding a, nang na tun ni teh tua na pilna na siamnate in van kongkhak pan hong dawn ding zaw hi. Na tu na tate thupha ding na thalawh bangbang, na khaici vawh bangbang, na thungetsakna bangbang, nang na mu kei phial zaw inah na tu na ta khangah thupha ngah lawh ding hi. Topa pia ding i Lai Siangtho thubulphuh pen tua hi guai. Na suan na khak khangah, i suan i khak khangah bangci ding, vangliatna kong pia ding a, na tu na tate thupha ka pia ding hi ci. Late nambat 8, tang 6na tawh kibang hi guai. Late nambat 8 tang 5na bang ci a, tang 4na pan, tang 4na, Topa bawlsa kha le aksi teket ciangin thupi sa lua mahmah hi ve tawh David. A tuate kete nong phawk tham ding kei bang hi mawk hiam, mihing bang mawk hi mawk hiam ci. A hiang, tang 5na bang ci. Ahi zong Pasian sangin a neu zaw deuh bekin nang bawl a ci. Pasian sang neu zaw deuh bek a bawl, a nuai-ah tang 6na bang ci. Minthanna le pahtawina nong pia ci lai ve. A tang 7na bang ci. Na khut tawh na bawlsa na khempeuh tungah ukna za nong pia hi. Tua ukna za i khut sungah omsa hi. Pasian khut tawh bawlte khempeuh neih theih nading Pasian zang piaksa hi. Na lak theih, na san theih, na upna ngam na zahzah na ngai ta hi tawh. A tua pen i lak nadingah laksiam kul hi. Luitui om lohna gamkeu, gamkeu a bang i pumpi sungah sehnel gam pen guntui luang nang bangsak a, bualtui bangsak a Pasian in tunin nang le kei ngak hi. Na lungsim takpi tawh, Topa aw, hong ki-ap ing. Topa aw, na thu a deih ing. Na cihna bang hong sang ing. Upna tawh la ngiat ing. Ka tu ka tate adingin ka hih theihna bang thu ngetsak ning. Ka hih theihna bang thalawhsak ding ing. Ka tu tate adingin ah yin ni miu nam investment bawl ding. Ka deih ka lamte tawh khaici vawh ning, ci-in na khensat leh, Topa in tuni-in ah tua thupha khempeuh nong pia nuam hi. A luitui a phul maimah hi dek lo-in ah, tua leikeu guah luitui banga luangsak a, guntui banga luangsak a, na nuntakna, nang khang, na tu khang, na ta khang dongah Pasian thupha hong piak theih nadingin ah, nang le nang kingaihsun pah inla, upna tawh la inla, upna tawh kalsuan inla, upna tak tawh ki-ap inla, na hihna khempeuh ama dingin ah kipia inla, na lungsim, na pumpi, na kha a vekpi-in ah ama sungah na lut, na kipiakna zahzah in aman thupha hong pia ding hi. Tua muh theih, muh theih loh thupha le Kha Siangtho thupha a vekpi a ngah tek dingin Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam mahmah ing. Hai le nguai, lungdam hang ei. Zang nop ei, tuni nuamsa ngei maw tua nguai. Khai le na ngei a te na len inla, tuni Sunday school bel nuam ngiat hi na ci o. Halleluiah. Lungdam hang ei maw, kithutuak taka i naupangte zong hong din taktak leh ei zah ulian zah lang lian pha mate. In lungdam hang ei, i tate, i tavuan tampi a om lam le Sunday school, Christian education lam limtaka mai pan ing cih a thakin ah musak sem. Ahih manin nak takpi-in ah lungdam hang ei. In nguai, Sia Mung in ah denin hong pulak ahih teh, hong dong pak samsam ning in, Sia Mung in den ah a gen dan in ah, sabuai pen 20 tang khawng kisam lai. In ah tua pen 35 hi ding dollar a. Tuate computer pen nih kisam, thum kisam lai in ah teng nga le a lang man khat ciang maw? Tua teng kisam lai. Hai le nguai, lungdam hang ei, tuni-in ah Topa'n thupha hong pia in ah, Lai Siangtho sang i neihsun khat hi in aman hong pulak ahih manin ah, na lungsim ah Topa lawnna na ngah leh, upate khat le nih hong dinsak unla, sabuai khat ken tavuan la nuam ing a cite, a masa in ah dollar in ah 400 tung in cin computer khat ciang, computer thum hi in ah, i pawlpi in i huh zawh ding, i huh zawh loh ding sangin ah, mimal tung panin ah, ken ka nu ka phawk nai zong, ka pa ka phawk nai zongin ah, sang a dingin ma ka pan theihna hi hen ci-a lungsim khentatna a nei i om hiam nguai, hehpih takin ah nangma khensatna tuni-in ah Topa min tawh hong zawn ing ei. Dollar 350 le 400 ciang hi ding maw, tua computer pen. Mimal pan. I om zo dia? Tua pen ngam lo deuh maw? Khai le nguai, tua sabuai 35, sumal 20 kisam in. Tua Sia Tuang in ah sabuai khat ci, Sia Tuang in ah sabuai khat ci, 35. Khut beng sa ziazia nei nguai. A sau het lo mimal panin ah, Sia Pum in ah, Sia Pum, Sia Vung Pum in ah sabuai khat. Pa Dal, Pa Cik Suan Dal in ah sabuai khat. Nu Tual Nia, Pa Kam Pute, Pa Kam Pute in ah sabuai khat. Te a sau lo mate. Mungpi, Pa Mungpi in ah sabuai khat, Pa Mungpi. Nu Zam te sabuai khat maw? Nu Zam, Pa Khualte sabuai khat. Kei pulak zangzang vua le 20 zo paih leng kilawm e nguai. Khai pulak zangzang vua le, Nu Huaipi, Nu Huaipi sabuai khat. Kua tua? Lianpute, Pa Lianpute sabuai nih. Pa Lianpute sabuai nih. Lungdam ei, khut na betsak ziahziah vo. Palangte sabuai khat. Tua ciangin Pa Lian Kap sabuai khat. Ke cing dektak. Lianpu, Pa Lianpu, Pa Thang Lian Khai in ah sabuai nih. Tua tak ciangin ah Pa Kam, Nu Thang Ngaihte sabuai khat maw. Pa Suan Note, Pa Suan Note. Pa Suan Note sabuai khat. Pa La Khupte sabuai khat. Pa Lun Niangte, sorry. Nu Lun Niangte, Pa Liau Kapte. Sabuai khat. Kua e? Aw, Mungpite maw? Amau pe pai zaw taw e, in ci pulak khin mete. Siamah Nem Bawi nih ci e, ing diam ei kei. I pasalte a dem nuam i om lai a nguai. Ei. Computer hong ahi nuam vat i om khai a. Khai sangin ah sabuai maw computer? Sabuai khat. Khan Lun sabuai khat. Ha? Computer i zaw maw? Aw, sabuai khat maw? A sau het lo. Kua i om lai hiang uai? Aw, Pa Thang, Pa Khup Thangte in ah sabuai khat. Pa Khup Thang, Pa Thangte. Tua ciangin ah Pa Mung, Pa Mungte in ah, Pa Mung Khup Son mate. Tua na ciapteh sak o, sabuai khat. Pa Thangte computer khat. Khut beng ziahziah ni ei. Nguai, lungdam ei. Tua ciangin ah Thang Khek nang zong maw? Nu Vung maw, kua den a khut lam khat om ne ua? Aw, Nu Vung in ah sabuai nih. Ok. 20 maw? Pau Bawi 20. Lungdam ei. Pa Khai le Nguai, praise and worship te ong kahto un la, music tum te ong kahto un la. Lian Nu, sabuai. Dollar 100, Lian Nu 100 hi, khut na beng ziahziah vo le. Khai le lungdam hang ei maw? Topan thupha ong pia hen la, tuang pulak teng Pasian in ah, tua teng zong. Aw. Aw, Nu Niang ten computer khat cia khut na betsak deuh vo nguai. Khat bekin sam lai kuan hih nuam. Nupite maw, khangnote maw, kuan hih nuam zaw ne ua. Nupi makaite maw, nupi min tawh maw. No maw. Nupi te na computer khat cia hi, halleluiah, khai le nguai. Heh, mah sing, ngen lai hi leh zong om lai le kilawm ve aw. Khai le lungdam hang ei nguai, tua i thasanna hi, Topa tungah lungdam hang in ah. Hih teng ci photphot ni, computer pen Pa Thangte tawh, tua tak ciangin ah, Nu Niangte tawh, tua tak ciangin ah, nupi min tawh. Mate computer thum, tua tak ciangin ah, sabuai pen nih, li, luk, liat, 12. 20 val, 20 kim ah kingah ahih manin ah naktakpi in ah lungdam ei. A piakhia mimal kim Topan thupha ong pia ta hen. I vekpi in ah dingto ni ei, i vekpi in ah dingto ni, Topa pahtawi khawm ni. Tuni in ah Sunday School ni manpha tampi tak ngah, hun nuam tampi tak la i hih manin ah naktakpi in ah i lungdam a. Puansan silh kizem sitset i hih manin ah, innkuan in ah man kizaih ing in ah, inn i tun tak ciangin ah zong I anhuante zong a vekin ah sansak siseng hi hang. Tua ahih manin ah i vekpi in ah kuamah na sem uh san sise a bawl ing hi hang ei. Tuni in ah hun pha hong pia i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah Topa min phat ziahziah in ah tua ciangin ah thupha piakna tawh i hunte khak bawl hi ni. Vanglian kong biak uh Topa, tuni-in nangma nong itna hangin, tuni-in ah nangma thupha in khanggui kizomin, nangma thupha in muh theih bek hi loin muh theih loh thuphate zong ahihna nangma kammalte ka zak man un na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in ka zak uh kammal in ka innkuan sung uah, ka pawlpi uh sungah, ka mimal nuntakna uah hong nungta henla, nangma thupha in ka pumpi un Topa, nangma thupha a sanlam telin nelsuahin, nangma itna ka zak uh kammal a om bangin ah nangma thupha khanggui kizom, khanggui kizom, khanggui kizomin a tawntungin kote sungah hong nungta tawntung ta hen. O Pa Pasian, tuni-in ah hih kammalte ka zak mah bangun Topa, tuni-in ah Topa nangman thupha hong pia inla, tuni-in ah Topa na maipha hong zong a, na mainuai-ah hong ding a, na tate biakpiakna hong pia, hong kikhawm hi taleh, online pan hong kikhawmte hi taleh, Topa a lamdangin tuni-in nangma ompihna hong om ngiat ta hen. Nangma maipha hong piaksak inla, Topa Pasian, kal khat sung tawntung nasepna, sangkahna, vaksuk vahtohnate ah cingin kem inla, Topa Pasian, a nung a mai-ah liah inla, a kalsuannate uah Topa, nangmah in na vantungmi le na Kha Siangtho tawh mimal kim nong cin nong kepsak ngiat dingin ah thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, nangma itna in mimal kim tungah hong ban henla, lauhuaina, patauhna, lungkham mangbatnate panin a suakta nangma biakpiakna sungah nuam a sa mimal kim ka hih theih nangun, I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, makaihna, ompihna in tuni hong kikhawm note khempeuh tungah tu le tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.